يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبعد. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Ховш бараши, ховш боацараши, Ӏилма долаш бола нахи, Ӏилма доацаш бола нахи цхьатара хургбий, йоах Дала. Цхьатара бий уж, йоах, бац уж, яхар да из. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات, йоах Дала. АллахӀа шух иман дилла, Ӏилма денна болаш бола нах дукха даржашкахь айбергба, йоах. Цудухьа Ӏилман моттиг лакха я. АллахӀа шийна Ӏилма денна волаш вола саг, Дала шийна Ӏилма денна саг, Дала цӀерчоа цунна даьр доккха дика да, шозлагӀа цунна тӀадиллар доккха аманат да. Далла хьажа цунга хьежжа, жоп дала дезаш ва из. Цунга хьежжа, Дала шийна тӀадилла долаш дола аманат лораде дезаш ва из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Дала шийна дика де лайна волаш вола саг, Дала дингехь кхетам лургба цунна, йоах. Нагахь санна хьона АллахӀа дика де лайна дале, Дала дина кхетам, Ӏилма лургда хьона, йоах Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Ӏилма долаш вола саг, Ӏилма доацаш волча сага тӀехьа цун йолаш йола совле, сох, хӀанз шух эггара лохагӀа вар, йоах Элчано, шух эггара кӀезигагӀа дарж дар, шоана тӀехьа са йолаш йола совле морг я шоана. Цудухьа цига бувцараш моллагӀа Ӏилма дола нах бац, цига бувцараш ба Даьла ший духьа цӀена Ӏилма лаха-лаха, цхьаккха хӀамангахь, цхьаккха сагагахь, цхьаккха тоабангахь оза безам ца беш, Даьла ший духьа бакъдолаш дола хӀама лаха хьажа, из бакъдолаш дола хӀама Дала шийна дайзийтачул тӀехьагӀа, шийна хетара, Даьла, ер хӀама да-кх бакъдар аьнна, из шийна хьахайначул тӀехьагӀа, цунгахь цхьаккха оза безам ца беш, е дуне лохаш воацаш, духьал Даьла ший духьа ихлас долаш, из Ӏилма дӀадоаждари, шийна хайна долаш дола хӀама нахага из дӀаалари, из дӀакхайкадари, ший дийша сага йолаш йола Дала шийна денна аманат лорадари, ший моттиг лораяри, ший Ӏилман сий дари. Иштта хила веза дийша саг. Вот уж ба цига бувцараш Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дийша саго массахана хиннад из. Дийша нах, хӀана аьлча АллахӀа наха хьаькъалаш бе-бе денна. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, пайхамар дийна волаш, цар тӀехьа Элчано цхьа хӀама аьнначул тӀехьагӀа ший-ший тайпара кхетадаь моттиг хиннай. Масала, дӀа нах цхьа гӀазота дӀаболхача хана Бану Къурайзат долча метте цига мара ламаз ма делаш, малхбуза ламаз цига ма делаш, аьнна, Элчано аьнначул тӀехьагӀа, е эскар цига дӀаболхаш, е эскар цига дӀадодаш, Бану Къурайза жугтий ба. Ераш наькъа болаш малхбуза ламаз ха хиннай, тӀаккха цхьаболчар, Даьла, хьай Элчан лайнар вай сиха дӀагӀоргдолаш да, ламаз ха ма хиннай вайна, ламаз хьаду вай, аьннад. Ламаз хьадаьд, вокхар Элчано ма де аьннадий ер, аьннад, оаха дергдац аьнна, вокхар ламаз ца деш Ӏийнаб. Цудухьа дӀа тӀехьа из Элчанга цар дӀааьнначул тӀехьагӀа, оаха иштта кхетадаьдар, оаха иштта кхетадаьдар аьлча, Элчано бехк баьккха бац царех. Хотя Элчан лайнар цхьа хӀама да, хӀана, шаккхе ла йиш мичай, цаӀ да из. الحق عند الله واحد. АллахӀа гарга бакъдар цаӀ да. АллахӀа лайнар цхьа хӀама да, нах шийгахь башха баьнна долча хӀаманах. Элчан лайнар цхьа хӀама да. Но хӀара саго ший тайпара хӀама кхетаду. Цхьайолаш дола хилаф ийша хилаф я. Цхьайолаш йола хилаф цхьаккха мах болаш хилаф яц. Цхьайолаш йола хилаф чу волаш вола саг из тувлавалар да аьнна ала йиш йолаш да. Цхьадар خلاف سائغ مقبول, иштта къоабал еш, ший бух болаш, цхьанне шоллагӀчоа инкарло е йиш йоацаш йола хилаф я. Мича беса дале, тахан Ӏалам, наьха хьаькъалаш бе-бе хилча, наха юкъе цхьацца разногласеш хул, наха юкъе ший-ший тайпара мазхӀабаш отт, фикъхӀагахьа дале а, дале Ӏакъидат цхьацца вопросашкахьа дале а, тӀаккха цу моча метте рудудаш яхаш, тхьовра дийшача наха дӀай-хьай дийца къамаьлаш да. То есть цхьанне цхьа хӀама оал, масала, ший хӀама, ший позици, ший точка зрения, из дӀачӀоагӀъеш, цхьанне цхьа хӀама оал, вокхо цунна духьал жоп лу, радд оал цунах, радд яхар жоп яхар да. Маца хана хиннад из? Е вӀаши духьал Ӏохайша, дӀай-хьай къамаьл деш, муназарат оал цунах, дискусси мо хӀама. Из иштта еш хиннай, е каьхаташ дӀай-хьай яздеш хиннад, е жайнаш яздеш хиннад, цхьанне жай деш хиннад, вокхо цу жайна тӀа хьоадаь долаш дола хӀама жоп луш, вокхо жай деш хиннад. ХӀанз дий хьона, масала, интернет тӀа хӀама я, цу тӀа цхьанне цхьа хӀама оал, вокхо цунна духьал жоп лу. Из цунах оал رد على المخالف оал цунах. То есть хьайна, хьай оппонент аргда-кх вай цунах. То есть хӀанз хьа йолаш йола мнени йоацаш вола саг вий, цунна духьал, масала, дийша саго жоп луш хилча, малагӀа адабаш да, малагӀа гӀулакхаш да цох даккха дезар. Сенца руководствоваться де деза цо, аргда-кх вай. МалагӀа доазонаш да цо шийна оттаде дезар, чтобы из хӀама Дала яхача беса, лакха вола АллахӀ раьза воллача беса, ихлас долаш, бусалба дин цунах, бусалба наха цох пайда хургболаш, цох фитнат хургдоацаш, мишта хила деза из хӀама, малагӀа куцаш да из хӀама леладеш волча сагах, цу дийшача сагах даккха дезараш, из хьоадергдар вай лоацца. Эггара хьалха ихлас да, искренность яхар да из. То есть цӀена Даьла ший духьа. Саго деш дола хӀама, саго луш дола жоп, е саго яздаь жоп луш дале, е саго, масала, вешта дий хьона видео, масала, е аудио яле, цхьа хӀама Даьла, е хӀама да аьнна, цхьан хӀаман жоп луш вий хьо, цхьа хӀама отстаивать деш, цхьан хӀаман тӀехьа далил доаладеш вий хьо, ихлас хила деза Даьла ший духьа. То есть хьайна бакъдар да аьнна хеташ дола хӀама, из лакхдаккхе, из дӀачӀоагӀде, хьайна харц да аьнна хеташ дола хӀама, из дохаде, цун шубхӀаташ юхае. ЦӀена АллахӀа ший духьа. Бусалба наха цох пайда хургболаш, дина цох пайда хургболаш, бакъдар дий хьона котдаргдолаш, харцдар эшаргдолаш. Дала йоах: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء». Дала бусалба нахага амар ма даьдац, цар цу Далла гӀулакх дергдолаш бӀарга, «مخلصين له الدين», цу Далла дин цӀена деш, «حنفاء», массадолча динах дӀа а баьнна, укх нийсача дина тӀа этта а этта, Даьла ший духьа дин яхар, укхаза ловш дар фуд? «مخلصين له العبادة», то есть АллахӀа Ӏибадат цӀена дергдолаш цар. Ӏибадат цӀена дар яхар да ихлас, то есть Даьла духьа мара ше деш дола хӀама саго дергдоацаш. ТӀаккха любой динца хоттаденна дола хӀама Даьла духьа мара де йиш йолаш ма дац, хӀана аьлча дунен духьа лаха йиш йолаш, е дунен духьа дувце, е леладе йиш йолаш хӀама дац дина гӀулакх. Дина гӀулакх АллахӀа ший духьа да. Цудухьа из мара дац аз яхар, йоах, из мара дац аз шуга амар даьр, йоах Дала. Из да сона шугара дезар, йоах Дала. Цхьаькха наха Элчано йоах: «إنما الأعمال بالنيات», вайна массанена хеза хьадис. Ӏамалаш нигаташка хьежжа я. «وإنما لكل امرئ ما نوى». ХӀара сага ший нигат даьр хургда. ДӀа лакха волча Дала йоах, ШуӀайб пайхамар вувцаш. ШуӀайб пайхамаро ший нахага аьнна хӀама хьикаят деш, тхьовра цо дийца къамаьл, цун ший умматаца, из Дала шийга вайта умматаца хинна долаш дола из къиссат, из рассказ дувцаш йоах Дала. ШуӀайбо аьлар царга, йоах: «إن أريد إلا الإصلاح». ХӀама тоаде мара воаллац со. Шо тоадалар мара хӀама дезац сона, аьлар цо, йоах. То есть шоана е дий хьона футтарел лелаеш вац со, е лакхвалар духьа деш дац аз из, е власть езаш дац аз, е авторитет езаш дац аз. Шо тоадалари, шо нийсдалари мара кхы хӀама дезац сона, из мара кхы цель яц са, аьлар, йоах, ШуӀайб пайхамаро, Даьла раьза хилва, Даьла салам хилда цунна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من طلب العلم ليباهي به العلماء، أو يماري به السفهاء، أو يصرف به وجوه الناس إليه، أدخله الله نار جهنم». Сахьихь хьадис да ер. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: саго Ӏилма лахача дийшача наха хьалхашка цунца доккхал дергдолаш. Са Ӏилма чӀоагӀа да, сона морг сага хац, со царна, масала, хӀама дувца Ӏохайначул тӀехьагӀа соца нийсвала могаргдолаш саг вац, аьнна, иштта цхьа дийшача наха хьалхашка доккхал де аьнна, царна хьалхашка курал е аьнна Ӏилма лаха волаш вола саг. «أو يماري به السفهاء», е Ӏилма доацаш болча нахаца къувсаргдолаш, Ӏилма доаца нах бий, царна хӀаьта-вета укхунна духьал хьаала хӀама хӀамаш хов, царга хӀамаш дӀадувца-дувцаш, уж эшабеш, уж бегабоахаш, царца из къовсам бе аьнна Ӏилма маха волаш вола саг. Е дий хьона наьха юхьмараш шийгахьа хьатӀаерзе аьнна, ший наьха внимани хургйолаш, дунен пайда ба-кх из, беций, авторитет дале, внимани дале, е рузкъа дале, е из бахьанца дунен из Ӏилма лаха волаш вола саг, йоах Элчано: أدخله الله نار جهنم, Дала жожагӀатен цӀерал чувоттаргва из. Цудухьа дийша саг эггара хьалха цун ихлас хила деза цун. Дийша саг Ӏохайна: «О, со чӀоагӀа ва, аз дий хьона хьатӀабийхаб уж, аз хьатӀабийхача сона хьатӀавала саг вац, тхо Ӏохайшача метте дий хьона аз уж эшабар, сай хӀаман тӀа хьатӀабоалабар». Из ихлас, искренне волаш вола дийша саг къамаьл дац. Из хилча, иштта из хилча нагахьа санна, дувца доагӀаш къамаьл дацар из. Доаццашехь из хӀама шийгара арадоаккхаш, хӀама хинна доаца хӀама хьадоаккхадеш, харцо ювцаш из дувце, хӀаьта тамаш тов из дийша саг. Цудухьа кӀезига къамаьл да из. Дийша саг доагӀаш дола къамаьл дац из. Искренне, мухлис волаш вола саго дийша йола къамаьл дац из. ХӀана аьлча искренне вола саг Даьла духьа хила деза цун долаш дола хӀама. Из наха хьажача популизм яхаш йола хӀама из йоалаш хила йиш яц. Нагахьа санна из йоалаш вола саг вий дийша саг, цо дунен тӀа пайда баргбац цох. Е дунен тӀа цу мо сагагӀа беркат даргдац, хьашт мел цун Ӏилма дале. Цун ший хьашт мел Ӏилма хиннача дуккха мисалаш да, дуккха Ӏилма хинна болаш болча наха, Ӏаламнах тхьовра хьакхувла-кхувлаш, царех даьлла из рияъ бахьанца е, царех даьлла долаш дола из цу наха хьалхашка ший цӀи айяри, айялари, из популизм. Дала уж Ӏочутийха, Дала уж бахьанца цунах бусалба наха е бусалба дина цу наха зе даьнна, из сийсазбаьха, цул тӀехьа Дала дӀагучабаьха уж наха, тхьовра хьалха хана денз хьа цӀераш йоахаш, тахан цу тайпара дийша нах ба. ХӀана аьлча АллахӀа из мо хӀама дутац, гайна ганза хӀаьта из мо хӀама дӀадох, из мо волаш вола саг хьагучадоал, хьагучавоал, цун нигаташ хьагучадоал. Ибн Таймията йоах: فلا يحل للرجل, сага хьанал дац, أن يتكلم في هذا الباب, хӀанз ер ниӀ йий йоах, ер ниӀ яхар фу яхар да аьлча, уж доводаш кхувлари, хьай хӀама отстаивать дари, дискуссеш яри, укх хӀамангахьа къамаьл де бокъо яц сага, إلا قاصدا بذلك وجه الله, Даьла духьа цох лохаш мара. Даьла духьа хьо цох лохаш веце, Даьла духьа хьо из къамаьл деш деце, вешта цӀена къамаьл де бокъо яц. وأن تكون كلمة الله هي العليا وأن يكون الدين كله لله. Даьла дош лакхагӀа хургдолаш, дин деррига АллахӀа хургдолаш, Ӏибадат АллахӀа хургдолаш, из цель йолаш вола саг, из нигат долаш вола саг мара укх хьакъе, укх юкъе къамаьл де йиш йолаш вац цо. ХӀана аьлча дӀа шийца цхьа личный йолаш йола неприязнь яле а, е масала дий хьона моллагӀа хӀанз цу оагӀорахьа, цу тоабах волаш вола саг шийна ца везандаь, фуннагӀа масала ала кийча волаш вола саг вий, ихлас дика доацаш вола, Даьла духьа дика йоацаш вола саг вий, из саг цу моча хӀаман из саг юкъе воде, дуккха зе ду цо, дуккха харцо ювц цо, дуккха оабаш бувц цо, дуккха зулам ду цо, доацар оал цо сагах. Цудухьа бокъо яц из мо саг цу моча хӀаман юкъе чугӀо, йоах Ибн Таймиятас. فلو تكلم بحق لقصد العلو في الأرض أو الفساد, хьажал, йоах, даже цо дувцар бакъдар дале а, йоах, из бакъдар кхыметтел алел, укх лаьттан чу лакхавала, укх лаьттан чу бохам бе аьнна, из цо оале, Даьла духьа цо оалаш, из бакъдар лакхдалар духьа цо оалаш. Нах цу бакъча хӀаман тӀа хьатӀабахкар сатувсаш, нах дукха безаш, нахагӀа, уж дагабохкаш, нахагӀа къахеташ, иштта оалаш доацаш, духхьал ший моттиг лакхъяле, ший моттиг дий хьона нах шийна бӀарахьежаш болаш, е дале укх лаьтта чу бохам бе аьнна, из цо оале, كان بمنزلة الذي يقاتل حمية ورياء, дӀа нахацара йолаш йола яхь е, наха хьалхашка показуха, рияъан духьа е тӀом беш вола саг вий, из мара хургва из. Элчанга хаьттад: «Я РасулаллахӀ, — аьннад, — цаӀ ва рияъан духьа, нах майра ва аргдолаш тӀом беш вола цаӀ. ЦаӀ ва нахаца йолаш йола, дале ший къаманца е ший тайпанца йолаш йола яхь бахьанца тӀом беш ва. ЦаӀ ва ший майра воландаь, цхьавола саг хул вӀалла Даьлах кхераш веце, е вӀалла дий хьона Даьлах тешаш веце, майра хул цхьавола саг. Е ший майра воландаь тӀом беш ва. МалагӀа вар ва царех Даьла духьа, Даьла наькъа тӀа?» Аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьннад: «Даьла дош лакхагӀа хургдолаш вола саг тӀом баьр вий, из ва Даьла наькъа тӀа вар. Вож Даьла наькъа тӀа бац». Цудухьа йоах Ибн Таймиятас. Хьажал, йоах, иштта Даьла духьа йоацаш, даже бакъдар Ӏа дувцаш дола, Ӏа дувцар кхыметтел бакъ дале, но Даьла духьа из деце, из Ӏа дувцаре, из Ӏа кхайкадаре, хьай моттиг лакхъялар духьа, хьай цӀи айялар духьа дале, моллагӀа кхыча бахьанна хьа из дале, хьо сенах тара ва аьлча, хьо хьанех тара ва аьлча, йоах, тхьовра укх хьадисагахь Элчанга хаьтта волаш ва, шиъ варий, кхоъ варий. Царех цаӀ вар-кх нах майра ва аьнна шийх аргдолаш, рияъан духьа тӀом баьрий, цаӀ яхьан духьа нахацара яхь бахьанца тӀом баьре, из мара хургва хьона, йоах, ер саг. Даьла духьа хӀама хургдац цун, къа мара кхы укх сага хилар цунах пайда бац. ЦаӀ из да. ШоллагӀа дола гӀулакх дийшача сагах дала дезаш дола гӀулакх да أهمية التبين قبل إصدار الأحكام. МоллагӀа цхьа хьукам ше хьукам далехь, моллагӀа цхьан сага жоп далехь, моллагӀа цхьа сага, цхьа саг хилва из, е тоба хилва из, масала, царна духьал цхьа къамаьл ше далехь, ха деза цунна эггара хьалха. Цар фу йоах ха деза цунна. Цун къамаьл Ӏомаде, цун къамаьл ладувгӀа деза цо, деша деза цо, кхета веза из. ХӀана аьлча харцахьа кхийтта-кхийтта, сага къамаьл харцахьа хӀама дӀатӀадихьа-дихьа, тӀаккха цун доагӀар, ца доагӀар, цун духьал къамаьл дар дийша сага куц дац. Дийша саг хьаькъале хила веза, сабаре хила веза. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا. Нагахьа санна шо Даьла наькъа тӀа нагахьа санна шо леле, хӀама белгалделаш, йоах, тхьовра хьалха гӀазота иштта ма лийнбий пайхамара асхьабаш. ТӀаккха шоаш гӀазота иштта долхача хана сага кулг тӀадахьалехьа, сага кулг айдалехьа, хьажалаш, йоах, хьатахкалаш, йоах, саг, дий хьона. ХӀана аьлча, тӀаккха йоах дӀахо Дала: шоашка, дий хьона, салам денна волаш вола саг, «Ассаламу Ӏалайкум», аьнна, цкъа ден, цхьа моттиг нийсъеннай, салам денна, салам денначул тӀехьагӀа, ер-м шийна вай хӀама дергдоацаш, ший дегӀ лораде, ший цӀий лораде, ший рузкъа лораде аьнна мара дац укхунна аьнна, вийнав акхар саг. Вийнав акхар. ТӀаккха цига Ӏодессад ер аят Дала, царна доагӀаш дессад ер аят. Элчано, ай, ла илахӀа иллаллахӀ, дий хьона, цо аьнначул тӀехьагӀа, вийр оаш царна, Элчано аьлча: «Я РасулаллахӀ, ший дегӀ лораде аьннадар цо», ай, цхьаькхаза дӀатӀакхаьттача, укхаза йоах Дала: шоашка салам хьаденна волаш вола саг хьо бусалба вац аьнна, ма велаш из, йоах, дунен пайда шоашта лахар духьа, цун рузкъа шоашта хьаэцар духьа, тахкалаш, йоах, хӀама, хьажалаш, йоах, оаш хӀама далехь. Вот из цун ер моллагӀа сага Ӏодоссар бахьан цига дале, моллагӀа цу моча метте доагӀаш да из. Хьо цхьа хӀама жоп дала воаллаш хилча, хьо цхьа нийсхо е воаллаш хилча, масала, эггара хьалха ха деза хьона. Цу саго фу йоах ха деза хьона. Саг фу ала гӀерт ха деза хьона. ТӀаккха ха а хайна, тешаме, тӀаккха мара ма ле жоп. ТӀаккха цо аьннача хӀама, е цо леладеш дола хӀама судить, хьукам тӀаккха выносить дергда Ӏа, решени тӀаккха выносить дергда Ӏа. Хьасанул Басрес йоах: «المؤمن وقاف حتى يتبين». Иман дилла саг мишта ва аьлча, йоах, чӀоагӀа соцаш ва из, йоах, сиха валлале сиха луш вац из, йоах. «حتى يتبين», цкъарчо ший хӀама хьатахка валлалца, хӀама хьабелгалдаь валлалца, хьабелгалдаь цӀена хьона хайре, тӀаккха ховргда хьона, малагӀа фу ала деза е фу де деза ховргда хьона. Сиха венна, дий хьона, сихо Элчано шайтӀангара, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхоалагӀа дола адаб да, кхоалагӀа дола гӀулакх да цу хӀамангахьа къамаьл деш вола дийша сага дала дезаш: «حمل الكلام على أحسن الوجوه وإحسان الظن بالمسلمين». ВаллахӀи, саго даь долаш дола къамаьл дикагӀа болча наькъа тӀа из дӀатӀадахьа йиш йолаш дале, Даьллахьа, иштта во дар хургдац укхун лайнар, ер хургда укхун лайнар аьнна, дӀатӀадахьа йиш йолаш дале, цо дикачахьа из дӀатӀадахьар. Бусалба нахаца уйла дика яр. ХӀана аьлча асал саго хьаэцар фуд, бусалба сага бусалба сагаца хила езаш йола отношени, основа фуй, основа я цун цунах дика дар хетар, Даьллахьа. Бусалба саго, Даьла цаӀ веш саго, Элча бакъвеш волаш вола саго, ер къамаьл де йиш йолаш вац аьнна, дикачоа дӀатӀадихьа, просто иштта аьнна дале, лайнар кхыдар хургда укхун, ер ала лайна хургдац цунна аьнна, цун бехказло лахаре, цун къамаьл цхьа дикача оагӀорахьа дӀатӀадерзаде хьажаре. Нагахьа санна цун никъ бале, никъ беце ший да. Элчано фу аьннад? Даьла салам хилда цунна, КаӀбата пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀаваф деш волаш, го боахаш волаш, КаӀбата дӀатӀавийрза аьннад Элчано: «ما أعظمك وأعظم حرمتك». Даьллахьа, аьннад цо, ма еза я-кх хьо, КаӀбат, аьннад. Ма деза да-кх хьо, аьннад, хьо Даьла цӀа. «وأعظم حرمتك», хьа хьурмат, хьурмат яхар фу яхар, хьа святость, хьа неприкосновенность, хьа хьурмат ма доккха да-кх, аьлар йоах Элчано. «وللمؤمن أعظم حرمة عند الله منك». Бакъда, иман дилла волаш вола сага хьурмат АллахӀа гарга хьа хьурматал чӀоагӀа ма да, аьлар йоах Элчано. ЧӀоагӀа хӀама дий из? КаӀбатага, йоах цо, цо езагӀа моттиг укх Даьла лаьтта яц. «إن الله حرم منك واحدة». ХӀана аьлча АллахӀа хьох хьарам даьр цхьа хӀама да, хӀана аьлча хьа хьурмат доадар цхьа хӀама да хьоца хоттаденна АллахӀа хьарам даьр. «وحرم من المؤمن ثلاثا». А иман диллача сагах АллахӀа хьарам даьр кхо хӀама да: «دمه وماله وأن يظن به ظن السوء». ЦӀерчоа иман диллача сага цӀий хьарам даьд, иман диллача сага рузкъа хьарам даьд, иман диллача сагаца во уйла хилар хьарам даьд. Во уйла, цудухьа Дала йоах: «إن بعض الظن إثم», йоах. Цхьацца долаш дола моттар къа долаш дола моттар да шоана, йоах. «إياكم والظن», йоах пайхамаро. Цхьацца долаш дола моттарах лоралелаш. فإن الظن أكذب الحديث. ХӀана аьлча моттар эггара харц долаш дола къамаьл да шоана, йоах. ХӀана аьлча хийла, масала, ма оалий вай, вай хьадаь хӀамеи, вай аьнна хӀамеи мара дег чу хиннача хӀаман Дала хоаттаргда, из морг хӀама хоаттаргда. Да, хоаттаргдоацар да, хьа кара доацаш, хьа дег чу чудоагӀа васвасат. Но ер хоаттаргда, бахьан доацаш бусалба сагаца Ӏа во уйла еш хилча, Дала хьога из уйла хоаттаргья къематдийнахьа. ХӀана, малагӀа бахьан дар хьона цох из хета? Дикача оагӀорахьа дӀатӀадихьадарий из хӀама, хаьттадарий Ӏа цунга, фуд хьона лайнар, Ӏа даьча хӀамах фу де воаллар хьо, фу ала воаллар хьо, аьнна, хайнадарий хьона, бахьан доацаш хьай бусалба вешийца во уйла яр Ӏа, аьнна, из Дала уйла хоаттаргья-кх сагага. Цудухьа цох лоравала веза чӀоагӀа. СаӀид ибн аль-Мусаййиба йоах, цхьацца пайхамара асхьабех волча цхьанне каьхат дайтар сона, йоах: أن دع أمر أخيك على أحسنه. Хьай бусалба веший болх хозагӀа болча наькъа тӀа ӀотӀабалалахь, хозагӀа долча хӀамах дӀатӀахьолахь из цо даь хӀама. ما لم يأتك ما يغلبك. Хьай кӀалвуташ дола хӀама хьайга ца кхоаче, то есть хьа ваха моттиг йоацаш, хаьдда белгала долаш дола хӀама дий, кхыча хӀамах дӀатӀадухьалургдоацаш дола хӀама нагахьа санна хьайга ца доагӀе, вешта, хьай бусалба веший хӀама, цун гӀулакх дикагӀа долча оагӀорахьа дӀатӀахьо хьажалахь, аьнна. Цхьа асхьабех, пайхамара асхьабех саго, ер табиӀинех саго из къамаьл хьадаьр. Пайхамара асхьабех саго каьхат дайтар сона, йоах: ولا تظنن بكلمة خرجت من امرئ مسلم شرا. Бусалба сагагара, иман дола сагагара хьадаьнна, цунгара даьнна дош дий, цунгара даьннача деша во дар ма хеталахь. وأنت تجد لها في الخير محملا. Нагахьа санна дикача оагӀорахьа дӀатӀадахьа никъ из бола болаш, бусалба вешийга цунгара даьнна дош воча оагӀорахьа дӀатӀа ма хьолахь, во дар ма хеталахь цох, аьнна, каьхат дайтар сона, йоах, пайхамара асхьабех саго. ДиълагӀа долаш дола куц да, диълагӀа гӀулакх да العدل, нийсхо, саг справедливо хила веза. Справедливо. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу, справедливо хила, йоах. Бакъдолаш дола хӀаманца тешал деш хила, йоах. Шоай даьшта-ноаношта хилча шоана из тешал, йоах. Е гаргарча наха хилча шоана из тешал, йоах. МоллагӀчоа хилда из тешал, йоах. Бакъдар оалаш хила веза саг. Доазол тӀехвала мегаргвац хьай моастагӀчунца. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. АллахӀа бакъдар нийсхонца этта хила, оттадеш хила. شهداء بالقسط, нийсхонца тешал деш хила. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Шо цхьацца наха эгӀаздаха дар яхаш, шоана цхьа нах безацар яхаш. Масала, может быть, беза ца безаш, уж нах ца беза боагӀаш хилба уж, масала. Кераста нах, масала. Шо цхьацца наха эгӀаздаха, уж нах ца безаш шо дале а, хӀаьта а цар хьакъехьа, в их отношении, яхар да-кх из, харц долаш дола хӀама ма дайталаш, шоашкара харцо ма ялийталаш. МоастагӀа хьа из вале а, хьона ца везаш саг, хьона гоама волаш вола саг из вале а. اعدلوا, йоах Дала, нийсхо елаш, йоах. МоастагӀчунца елаш нийсхо, е хьай новкъостаца, е массанеца елаш нийсхо. هو أقرب للتقوى, Даьлах кхерара гаргагӀа из да шоана, йоах. Цудухьа ший саг, дийша саг справедливо хила веза. Ше оалаш дола хӀамангахьа доазол тӀехвала мегаргвац. Сага, цо, масала, цо цхьацца леладеш дола хӀама хьо раьза воацаш, хьона нийса ца хеташ, шарӀанца тоам боацаш хьона хеташ хӀама дале а, но цо аьнна доацар цунна дӀатӀадехка мегаргдац. ЦаӀ. ШоллагӀа, дий хьона, цунна Ӏа жоп луш хилча, хьона Дала оттадаь доазол тӀехвала мегаргвац. Цунна е йоагӀачул дукхагӀа инкарло е мегаргьяц. Из хӀама чӀоагӀа доал бусалба наха юкъе. Цо чӀоагӀа лоравала веза, хӀана аьлча цунах хьабала пайда бац, и цо чӀоагӀа фитнат доаржаду. Дукха фитнат даржаду цунах. Хьатим ал-Асам яхачо, тхьовра салафех цхьа саг хьалха дӀабаха дикача нахах саг хиннав. Цо йоах: معي ثلاث خصال أظهر بها على خصمي. Сай оппонент вий, йоах, цунца со тувлаш, цунна тӀехьа со тувлаш, со котволаш, со совволаш, кхо хӀама доал сох, аьлар цо. أفرح إذا أصاب خصمي, из соца къувсаш вола са оппонент, цо нагахьа санна нийса хӀама дича, нийса хӀама аьлча, нийсача хӀамах из тӀакхаьчача, гӀадвода со. А вай фу оамал я? Хьона ца везаш вола саг, цо цхьа нийсдар оале, новкъа да хьона из. ХӀана, массадолча хӀамангахьа из харц хилар деза хьона. Хьайна из гоама воландаь. Цо нийсдар аьлча, нийса да ала ца Ӏа из. Хьайна из ца везандаь. Ай, моллагӀчунгара дале, моллагӀчунгара дале, цо яхар нийса дале, хьаэцар. Из деций? Курал хьоаяьча метте Элчано фу йоах? الكبر بطر الحق وغمط الناس. Курал бакъдар дохадар да, бакъдар къоабал ца дар да, бакъдар хӀама хьа ца эцар да, моллагӀчо из йоахе. وغمط الناس, нах хьайл кӀезигагӀа хетар да, хьайл кӀезигагӀа Ӏа нах оттабар да. Курал я из. Цудухьа укхо йоах, сай хасм, сайца къувсаш вола саг, айса, масала, цхьа хӀама къовсаш вола саг, цо нийса аьлча, из нийсача хӀаман тӀакхаьчача, гӀадвуц со, йоах цо, хӀана аьлча наха дикадар деза сона. Нах, берригаш нах ялсмале бахар деза сона. Сага царна хьагӀ яц, аз оалаш дола хӀама, аз къувсар, аз хӀама алар, аз далил доаладар, аз дискусси яр, Даьла ший духьа да из, дин лакхдалар духьа да из, бакъдар котдаргдолаш да из, харцдар эшаргдолаш да из, галваьнна волаш вола саг нийслургволаш да из. ТӀаккха со нахаца царна къувсар дац са декхар. Са декхар да бакъдола хӀама отстаивать дар. Цо из нагахьа санна цхьа зӀамига хӀамангахьа цо нийсадар оале, гӀадвуц со, алхьамдулиллахӀ, укх хӀамангахьа нийсваккхар аьнна. وأحزن إذا أخطأ, из гӀалат ваьлча гӀайгӀа ю аз. Из гӀалат вале, саготдоал, новкъа хул сона из гӀалат валара. وأحفظ نفسي لا تتجاهل عليه. Сай дегӀ лораду аз, цу сага царна, цу са дегӀо жахӀл вале, невежество проявлять дергдоацаш, Ӏовдало ергйоацаш цу сагагахьа. Де йиш сайгара гучадалийта йиш йоацаш дола гӀулакх аз цунца гучадоалийтаргдоацаш. Е, масала, аз човхаве ца везача метте аз човхавергвоацаш. Е цун е йиш йолчул дукха аз инкарло ергйоацаш. Цхьаккха тайпара Дала сайна бакъо енна йоацаш дола хӀама, даже цхьацца хӀамах со цунна раьза веце, сай дегӀагара цун оагӀорахьа, цун хьакъе, его отношении, сай дегӀагара из хӀама дергдоацаш, сай дегӀ лораду аз. Из кхо хӀама доагӀа сох, аьлар цо, йоах цо. Цу хӀаманца царна хийла сайца къувсаш вола сагал цу хӀаманца котхул со. Цу хӀамангахьа чӀоагӀа лакхагӀа хул со. Ибн Таймията йоах: وأهل السنة والإيمان يعلمون الحق ويرحمون الخلق. Пайхамара суннатан ахӀлой, иман дилла, боккъал иман дилла, бокъонца иман дилла болаш бола нах мишта ба аьлча, бакъдар кхетаду, бакъдар ховш ба, нахаца къахетаме ба. Ай, бусалба сага куц да нахаца къахетаме хилар. Берригаш нах нийсбалар дезаш хилар. Наха цхьацца бехказло лаха йиш йолча метте лохаш хилар. Гулбаь уж, дий хьона, жожагӀате дӀа ца кхувсаш. ДӀа шиъ, дий хьона, хаварижех, тхьовра хьалха хинна хаварижаш бий, хӀанз а ба-кх цар дукха, цар уйла гарга болаш бола нах хӀанз а ба, царна тара болаш ба, цар даь-веший къонгаш. Шиъ вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа цхьанне аьннад, Даьллахьа, аьннад, ялсмале вай шиъ мара саг ялсмале гӀоргва аьнна хетац сона. Вокхо аьннад, я, аьннад, ай, иштта Дала хоза яь, тоаяь, иштта ниӀмат чудолаш ялсмале цу чу шиъ кхачийта валахьа, хьо жожагӀате гӀоргва, аьлар йоах вокхо шоллагӀчо. Иштта хила йиш яц бусалба саг. Бусалба саг нахаца къахетаме хилар, наха дикадар хилча дезаш хилар, бехказло хила йиш йолча метте бехказло лохаш хилар, иштта хила веза саг, дийша саг хӀаьта хила веза. ТӀаккха ма аьларий вай, нийсхо е еза ма аьларий вай. Нийсхонца царна хоттаденна цхьацца пункташ я Ӏаламнаха белгалъяь. Ӏаламнаха къамаьл да ер деррига. Эггара хьалха фуд аьлча, сага, моллагӀа, дий хьона, сага меттехь цхьа бакъдар гучадаьлча, цо цхьа бакъдар аьлча, хӀанз укх саго вай вийца Хьатим варий, цун къамаьл да-кх ер. МоллагӀа сага меттехь цхьа бакъдар гучадаьлча, из къоабалдари, из хьаэцари, из бакъдолаш дола хӀама цо аларца царна гӀадвахари. Кхыча дукха хӀамангахьа, масала, хӀанз вай ма аллара, хьо цунна раьза ма хила хьо цунна. Ну, ер хӀамангахьа, Даьллахьа, укхаза нийса йоах цо, алхьамдулиллахӀ, Даьллахьа, дика болх ба-кх укхо ер яхаш аьнна, дика хета деза хьона из цу метташка цо бакъдар яхаш. Ибн МасӀуда йоах, нагахьа санна цох доалаш дола харцдар дий, из харцдар, дий хьона, юхатоха хьажаре. Цунна духьал довод йоалае хьажаре, хозача наькъаца царна дикагӀа из дохаргдолча бесе, из саг, нагахьа санна из ца кхете, нах дикагӀа кхетаргболча бесе, бакъдолаш дола хӀама сагагара гучадаьлча гӀадвахаре, харц долаш дола хӀама цунгара гучадаьлча, из харц дола хӀама хозагӀа болча наькъаца дохаде хьажаре. Ибн МасӀуда йоах: «من أتاك بحق فاقبل منه». Хьайга цхьа бакъдар хьадена волаш вола саг, из цунгара бакъдар хьаэцалахь, йоах. «وإن كان بعيدا بغيضا». Хьох гаьна из саг вале, хьона ца везаш саг из вале, хийра саг из вале, йоах, дуккхача хӀамангахьа шоана юкъе хийрал йоале, но цо бакъдар хьона хьадахье, из бакъдар долга кхийтта вий хьо, Даьллахьа, укх сагагара хьа ца эца, валлахӀи, ер доацаш Ӏергва со аьнна ма алалахь, хьаэцалахь бакъдар. «ومن أتاك بالباطل», харцача хӀаманца царна хьога венар, харц хӀама хьона денар, «فاردده», из юхатохалахь. «وإن كان قريبا حبيبا», мел хьона из кхоачар вале, мел хьона из дукха везаш вале. КӀезига доаллаш куц да ер нахах. ХӀана аьлча, Ӏа хьона чӀоагӀа везаш вола саг, Ӏа лоархӀаш вола саг, Ӏа цхьа предвзятое отношение йолаш вола саг вий, цо моллагӀа хӀама аьнна, цо моллагӀа даь хӀама, фуннагӀа даь цунна, фуннагӀа ко дегӀа цунна, киловзар оттадаь, из хьаэца гӀерташ хул саг. Иштта хила йиш яц саг. Саг, дий хьона, бакъдолча хӀаман тӀа хила веза. ТӀаккха нийсхонах да أن لا يؤخذ المخالف بلازم قوله. Из фу яхар да аьлча, моллагӀа из хьа оппонент вий, хьога царна, хьона шийна юкъе из разногласи йолаш ва, хилаф йолаш вола саг вий, цун мазхӀаба, цун къамаьла тӀадийгӀа Ӏайха вывод де, укх саго ер хӀама йоах укхо, ер хӀама укхо яхе, тӀаккха ери маӀан хьадоал цунах. Цудухьа из бахьанца, ер иштта ва, ер вале, масала, тулван саг ва, дале ер керастал деш саг ва, цо ца яха хӀама, из хӀама аьннадац цо. Цо кхы-кхы аьннача хӀаман Ӏа вывод де, из хӀама цу тӀадийгӀа-дийгӀа, хьо ва цунна из качдегӀа. Из яхар да, из саго аьнна доаца хӀама, хьайна цунгара из хеза деце, кач ма дехка цунна. Я понимаю, цхьадола хӀама да, валлахӀи, хатта ца дезаш, хаьдда саго из йоахалга, из кхетадалга, из дувцалга ховргдолаш да, из яхац цо. О, яхар да, цо из ала ца ваьлла хӀама, цо ца яхаш дола хӀама, цунна дӀакачаделла, из, цунах لازم القول оал цох. Сага аьннача дешах вытекать деш дола результат. Хьона хет из цох хьадоалаш санна, из цун мазхӀаб дац хьона, йоах. Цун мазхӀаб, цун мнени яц хьона из, Ӏа яь решени я хьона, Ӏа яь вывод я хьона из. Может быть, дукха наьна иштта хета тарлу из. Цунах лоравала веза саг. Саго ца яха хӀама сага качдехка мегаргдац. ХӀана аьлча Ибн Хьазма йоах: وأما من كفر الناس بما تؤول إليه أقوالهم فخطأ, йоах. Наха керастал тӀадехка саг, йоах. Цар къамаьл ший тӀа, шийга дӀатӀадодаш дола хӀаманца. То есть цхьа хӀама оале саго, Даьллахь, укханах хьадоалаш дола результат ер хӀама да, ер керастал да, на, ер къамаьл хьадеш вола саг ер кераста ва аьнна, керастал тӀадехкар, فخطأ, гӀалат да из, аьлар йоах Ибн Хьазмас. ГӀалат да из. ХӀана аьлча, لأنه كذب على الخصم. Цу хьай оппонента, хьай разногласи йолча сага Ӏа ювцаш йола харцо я из. وتقويل ما لم يقل به. Цо аьнна доацаш дола хӀама цунна дӀатӀадехкар да из. Цо аьнна доаца хӀама цунна хьо качдолла хьажар ва из. Из харцахьа да. Цох лоравала веза. Из доаллаш вола саг, из нийсхо яц тӀаккха. Справедливый саг ва. ХӀана аьлча, хьай оагӀорахьа волаш вола саг, фуннагӀа цо аьлча, цунна цхьа бахьан лаха ма гӀерта хьо. Цхьа выход лаха, иштта аьнна хургдац цо, иштта аьнна хургда, хатта деза цунга, цунна фу лайна. Ай, тӀаккха из морги, цунах оал Ӏарбаша الكيل بمكيالين оал цох. Двойные стандарты оале. Из двойной стандарт хила йиш яц дийша сага. ТӀаккха кхоалагӀа да, цу нийсхонца хоттаденна белхаех да, саго аьнна долаш дола хӀама, хьо цунна жоп дала воале хьо. Хьажал, цо аьнна хӀама дувцал. Цун ший личность ма ювц. Цох ше даьхка гӀалат ма дувц. Дукха йолча хана харцо ювц наха. ФуннагӀа дар аьлар цо. ФуннагӀа дар дий хьона дӀа цхьа метташка вахача хана цига харц лийра со, цига оабаш бийцар аз. ВаллахӀи, аьнна доацаш дола хӀамаш сага дӀатӀадехкаш. ВаллахӀи, даь доацаш дола хӀамаш дӀатӀадехкаш. Цхьа наьха йоахари хӀамаш хьаийца сага дӀатӀадехкаш. Из харцахьа да. Хьо сага жоп дала воале, цо яхаш дола хӀама дий, из хьаийце. Цунна опровергнуть де, цунна духьал далил хьадоаладе, цунна цо йоалаяь йола шубхӀаташ йохае, но цу сага ший личный хӀама дий, личный хӀама, да, цун цӀагӀара хӀама дале, цхьацца хӀама цох наха дувца хӀама дале, е цо хьалха даьнна долаш дола гӀалат дале, шахс оал цох, цун личный хӀамаш да. ХӀана, из бокъо яц дувца, из гӀийбат да. ХӀана аьлча дувца йиш яр да, саго открыто кхайкадеш дола хӀама дий, из йоах цо аьнна алар гӀийбат дац. Во хӀама кхайкадеш вий из, масала, е бидӀат кхайкадеш вий из? Из хӀама кхайкадеш ва из, Ӏа аьннадар аьнна. Из гӀийбат дац хӀана, хӀана цо кхайкадеш латташ да из, из хьулдеш вац, лечкъадеш вац. Цун личный хӀама дац, общий хӀама да из, наха общий зе долаш дола хӀама да. Но личный хӀама дий, из дувца бокъо яц сага. Из Ӏа дувце тӀаккха, цох цхьа хӀама ала гӀерташ, из бӀехве гӀерташ, из наха цхьа дегазаваккха гӀерташ. Иштта хӀама дувцаш вола саг, дийша сага из дац из, куц дац, качество яц из. ВаллахӀи, дийша саг веце, любой иман дилла, Даьлах кхераш, искренний сага качество, куц дац из, из дала йиш яц сагах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, фу йоах: إذا حدث خطأ من أحد أصحابه. Да, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, моллагӀа ший асхьабашкара цхьа хӀама даьнначул тӀехьагӀа Элчано фу деш хиннад? Хийла хьадисаш, хьадисашца, хьадисаш дийша, цунца къахьийга, заниматься деш вола сага, даже хийла переводаш еш сага зийна хургда ер хӀама. Пайхамара цхьа наггахьа аьнна деце, цӀи йоаккхаш хиннаяц сага. ЦӀи йоаккхаш хиннаяц. Цхьа фуннагӀа даьчо фуд нах, из фуд дий хьона оалаш хиннад Элчано. Цхьаболча наха ер хӀама дувцар. Цхьаболча наха ер хӀама леладар. Из мишта леладеш да? Мишта дувцаш хӀама да из? Мишта деш хӀама да из, оалаш хиннад Элчано. ЦӀи йоахаш хиннаяц. Цудухьа уж цӀераш йоахаш, цу метташка цӀи яьккха, сага кхы а доацаш дола хӀама тӀадехкаш. Цун дий хьона, масала, хьона цхьа хьайна цхьа зулам даьд аьнна, хьай оагӀорахьа из доазол тӀехваьннав аьнна хьона хете, из тӀехваьнначул дукхагӀа духьал, цун юха духьал доазол тӀехвувлаш, саго из хӀама леладар, из бусалба сага куц дац из, е из радд яц, научный ответ дац из, е из дискуссия яц, из дӀа ши джахӀил вий, шинне вежда вӀашагӀкхийттача тӀехьа, шоайла гӀарий волавелча фу хул шин сагах, фу хул? Шоай бат бӀехье мел денар. Укхо дӀаоал, вокхо хьаоал. Цар куц да из, цар качество из, дийша сага хила йиш йола качество яц из. ТӀаккха нийсхонах да хьона, саго аьнна долаш дола хӀама ший захӀирехьа дӀатӀадихьа-дихьа, цун нигаташта хьо чу ца валар. Саго хӀама аьннадий аьнна, хӀа, Даьллахьа, цун дег чу иштта да цун, Даьллахьа, Даьла духьа дац цун из. Из хӀама леладеш волаш вола саг нифакъ да, ший моттиг лакхъяккха воалл из, аьнна, цун дог дит йоах, цун нигат дит йоах. Масала, алар ший ма дий, искренне волча саго е хӀама алар тоам бац, ала йиш яц алар ше да. Но конкретно сага дӀатӀавийрза, цун дег чу доаллар нифакъ да, цун дег чу йоаллар лицемерие я аьнна дог хьадоаттаде ма хьежа йоах. Цун хьагучадаьннар дий цунгара? Вот из хьаэца, цу хӀаманца из жоп а оттаве, цу хӀаман духьал жоп а ле, цун рад е, цун, масала, цун духьал хьужжат хьайоалае, цунца дискусси е, но цун нигат дита, цун дег чу, хьона хац цун дег чу фу доал. Цо из Даьла духьа яхий хац, е цо из наьха духьа яхий хац. Цун дег чу ихлас да, искренность, е рияъ да, лицемерие, хац хьона. Е Элчано вийна вац, Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наьха дега чу вийна вац. Цхьан дийнахьа дӀа пайхамара асхьабех цхьанне цхьа хӀама Элчанга аьнначул тӀехьагӀа Ӏумара аьннад: «Я РасулаллахӀ, укх мунафикъ сага корта баккхийта сона». ТӀаккха Элчано фу аьннад? Дала: «إني لم أؤمر», аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «أن أنقب عن قلوب الناس ولا أشق بطونهم». Сога Дала аьннадац, наьха дегаш хьадоаттадаь, наьха керамаш хьадоаттадаь, цу чу фу доал хьежа аьннадац сога Дала. Вайна хьона хац яхар да из. Хьона хац из мунафикъ вий. Хьона хац цун дег чу нифакъ доале, далац аьннад Элчано. Наьха дегаш хьежа аьннадац сога. Пайхамара из нагахьа санна аьннадеце, Дала вахьи Ӏодоссадеш хинна, дуккха къайле шийна хайта хинна волаш вола пайхамарга Дала из аьннадеце, вайга хӀаьта аьннадац из. ТӀаккха нийсхонах да сагах, моллагӀа дий хьона, сагах доаллаш дола дика хӀама, Даьллахьа, е хӀама дика хӀама да цун аьнна, цунгара дикадар хьаэцар, из дика хӀама цох доаллаш хилар Ӏа признать дар. Из да дикадар. ХӀана аьлча, Хьатибас фу аьннад? То есть, масала, саго, вай оамал фу я аьлча, дуккха сагах цхьа пайда баьннаб, дуккха дика даьд цо. Цунгара цхьа гӀалат ма даьллинге дий хьона, цо мел даь хӀама дӀадохаде вай из, цо мел даь хӀама когаш Ӏотехе, из цхьаккха вац, из пайдана вац, е цунгара пайда эца мегаргбац, е цунгара Ӏилма эца мегаргдац аьнна, цхьа бокъонца кӀийлен хайша да вай нахагара гӀалаташ лехаш. ВаллахӀи, бусалба сага куц ма дац, дийша сага хӀаьта ма дац из куц. ХӀана аьлча, Хьатиб ибн Аби БалтаӀа яхаш пайхамара асхьабех саг хиннав. Тхьовра пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Макка яккха аьнна, пайхамара дӀа ца оалаш ваха лаьрхӀа хиннав пайхамар. Царга дӀа ца, обычно Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший гӀазот, ший ваха воаллалга, ший поход е воаллалга хоам дӀабеш хиннаб, но укх наькъа хоам нахага дӀа-хьа оалаш хиннад, укх наькъа даже мичахьа долха ца оалаш, иштта цхьа близкий наха мара, Элчано из болх баьб, тӀаккха цхьан саго, дика саг хиннав, из Бадре тӀом баь саг хиннав, цо каьхат дахьийтад, цхьан кхалсага каьхат дахьийтад, цо иштта пайхамар, иштта Макка яккха аьнна хьачувоагӀаш ва шоана, ховш хилалаш аьнна. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из? ЧӀоагӀа хӀама да из. Цо даьр царна духьал новкъостал да. ТӀаккха Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала цунга из хьааьнна, вахьи даь, Жабраил малайко цунга из хьааьнна, из кхалсаг мича я аьнна, Элчано дӀааьнна, Ӏаьлий, Зубайри ши саг тӀехьа бахийта цунна, цунгара из каьхат хьа а даьккха, из каьхат хьаденад, из Хьатиб хьавийхав. Хьатибага аьннад Элчано: «Сен духьа дир Ӏа из?» аьнна хьажал, сразу цун керастал тӀадилла дац цо Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «Фу бахьанца дир Ӏа из?» аьннад цо. «ХӀана дир Ӏа?» аьнна. Цо даьр во хӀама долга, цо даьр пайхамара духьал, бусалба наха духьал, кераста наха оагӀорахьа цо даьр новкъостал долга, цох цхьа шеко мичай, хаьттад цунга Элчано, цун нигат ха воалл из. Хьатибас аьлар йоах: «Я РасулаллахӀ, — аьлар цо, — йоах, валлахӀи, цу керасталгахьа безам баха ма даь дац аз, е бусалба динах безам дӀабаьнна ма даь дац аз. Просто царна юкъе са бахаш дезал ба са. ТӀаккха царна цунах иштта аз из гӀулакх дарах, цу дезалашта цар цхьа зе ца дар сатувсаш даьдар аз», аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьлар йоах: «أما هذا فقد صدق». Ер бакълув шоана, аьлар йоах Элчано цунах. ТӀаккха Ӏумара: «Я РасулаллахӀ, укх мунафикъа корта баккхийта сога», аьлча, Элчано аьннад Ӏумарга: «Ва Ӏумар, — аьннад цо, — وما أدراك, — аьннад, — ما يدريك, — аьннад, — сенах хов хьона, — аьннад, — ва Ӏумар, لعل الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم». АллахӀа цу Бадре тӀом баьча наха ӀотӀахьажа, шоашта ловр хьаде, аз шоана гешт даьд шоана, аьнна, аьннадий хой хьона, Ӏумар, аьнна, аьлар цо йоах. Из фу яхар да хьал, из массал цунгара гӀалат даьнна долашехьа, из хӀама цо да тхьовра, из Бадре участник ва из. Бадре тӀом баь бола пайхамара асхьабаш, безагӀа бола асхьабех лоархӀ. Цхьан дийнахьа Жабраил малайко пайхамарга хаьттача: «Я Мухьаммад, Бадре тӀом баь нах мишта лоархӀ оаш шоашта юкъе?» аьлча, «ДикагӀчарех, тхоашта юкъе дикагӀчарех лоархӀ оаха уж», аьнна, Элчано аьлча, Жабраила аьннад: «Аз Даьлах дув ма буъ хьона, Бадре тӀом баь малайкаш иштта дикагӀчарех ма лоархӀ оаха», аьннад. Цу Бадре тӀом баь ва из. Царна АллахӀ ӀотӀахьажа, шоай ловр хьаде, аз гешт даьд шоана, аьнна, аьннадий хой хьона, аьннад Элчано. То есть цо даь е доккха гӀалат дий, е гӀалат дӀакъайладаьккхад цо даь долаш дола дика хӀамаш. Из Дала из куц долаш хила веза тахан саг. Сагагара гӀалат даьнначул тӀехьагӀа цун когаш ӀотӀабетта ца хьожаш, цунна, масала, цо даь дикаш дукхагӀа дале, из цунна ийза-ийза, цунна цо даь дика, цо даь во я. Цунна дика нагахьа санна дукхагӀа дале, цу сага гешт деш хила веза. Из саг дӀакхоссаш хила йиш яц. ХӀанз кхы ха йоаергьяц вай, шин йисте даьннад вай, Дала дохк вай. ТӀаккха النقد العلمي. Саго дискусси еш хилча, саго радд деш хилча, саго жоп луш хилча, научно, Ӏилманца дала деза жоп. والامتناع عن المجادلة المفضية إلى النزاع. ДӀа наха юкъе фитнат хургдолаш, наха юкъе къовсамаш оттаргдолаш дола хӀама дий, уж мо спораш йита еза. То есть пахашка къамаьл да-кх из, дий хьона. Из дита-дита, бокъонца научный къамаьл де деза. ДӀа цхьа доацаш дола хӀамаш тӀехьадеттаре, ца йоагӀаш йола сага, масала, сага ца йоагӀаш йола цӀи яккхаре. Масала, Дирар маьждиг. Дирар маьждигаш мишта оал? Бусалба нах чуухача маьждигех Дирар ала йиш я. Молла, масала, цхьацца хьо раьза воацаш хӀама хилац цу нахагахь доаллаш, масала, цу маьждиге. Но тахан бусалба ба уж, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, бусалба нах чуухача маьждиг Дирар. Дирар яхар зе деш дола маьждиг да. Из Дирар маьждиг АллахӀа яьккха цӀи я из, тхьовра мунафикъ нах даьхача маьждига. Дала йоах Къуръан чу: والذين اتخذوا مسجدا. Маьждиг шоаш лаьца нах. ضرارا, бусалба наха зе деш, وكفرا, керастал деш, وتفريقا بين المؤمنين, бусалба нах бекъа-бекъаш, وإرصادا لمن حارب الله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанеи тӀом баь болча наха царна кӀийле еш, царна цунах логово еш, царна фусам еш. Иштта даь маьждиг да из. Мунафикъ нах бий, не просто дӀа вай оале вай лицемер, Ӏамалгахь харц лувш вола саг я. Иштта воацаш, дега чу кераста болаш. Кераста болаш дега чу. Просто иман гучадаьккха бола наха шоашта яь цхьа штаб-квартира хиннай-кх из, вай гӀазкхий баьтта аьлча тӀехьа, цар шоашта яь. Цунах аьннад из Дирар маьждиг. ТӀаккха Дирар маьждиг мишта оал бусалба нах чуухача маьждигех? Ай, ший тахан кхера везаций саг, дийша саг, Дала шийга из хаттар кхера везаций? ВаллахӀи, чӀоагӀа хӀама да, чӀоагӀа цӀи яций из ӀотӀайуллаш яр. ТӀаккха керастал тӀадехкар ма оалий, из деций керастал тӀадехкар сага? ТӀа са из да, шоллагӀдар, дий хьона, масала, йоах вай хӀанз. Хьона, масала, хьайна духьал цхьа доазол тӀехваьнна, цхьан дийша саго къамаьл даьд аьнна хьона хете, цунна духьал Ӏа жоп луш хилча, хӀанз дувцаш ма латтий вай. Хьо доазол тӀех ма вала, хьал нийса Ӏилми, научно жоп дала. Цо хьааьнна хӀама хьадоаладеш, хьал е хӀама харцахьа да, е хӀама из харцахьа хилар цун далил, цун хьужжат, цун доказательство яр е аьнна, иштта хила деза луш дола жоп. ДӀалур хила деза, хьалур хила деза. А сага, масала, иблиса даӀват аьнна сага алар, из мишта да тӀаккха? Иблиса даӀват мишта да бусалба саго, бусалба саго дувцаш дола хӀама? Иблиса даӀват фуд вай массанена хов-кх, Даьлаца керастал дайтаре, укх лаьтта бухьа бӀеха мел долаш дола хӀама хьадайтаре, Дала из иблис шийга доаккхача хана иблисо хьааьннад: «Я АллахӀ, — аьннад цо, — хьа возаленна, сийленна дув бу аз, дий хьона, хьона нах духьал боахаргба аз, дукха долаш дола адам хьайна шукр деш, хьайна хам беш, Ӏайха яхар деш, дукха дола адам корадергма дац хьона. Сайна могаш дола, дий хьона, зе хьона духьал баха уж хьожаргба со, хьожаргда со», — аьннад цо. Из да иблиса даӀват. Мишта оал бусалба сага иблиса даӀват? Да, цхьацца хӀамах хьо раьза веце, масала. Из нийсхо яц. ХӀанз вай йийца нийсхо я, нийсхо яц. Из научный радд яц. Даже, масала, цо хьааьннад аьнна, масала, йоах аз, хьона хете, тӀаккха хьо кхы а доагӀа, Ӏа цул хьааьнначул иттаза мугӀа Ӏа дӀааьлча, хьо мугӀа ва тӀаккха. Нагахьа санна хьона из хете, хьайна доагӀаш, хьона, тӀаккха тхьовра аьлар вай, сага къамаьл дикача оагӀорахьа дӀатӀадахьа деза. ТӀаккха сага цӀи йоахаш, дийша сага цӀи йоахаш из къамаьл дар, из дийша сага куц дац из, е нийсхо яц из, е научный саго еш йола джидал оалий цох, дискусси оалий цох, из яц из, из къовсам ба, бусалба наха юкъе фитнат юкъе чудожадеш дола къовсам ба, цунах лоравала веза саг. Наоборот, цхьаннегара, масала, цхьа хӀама аьннад аьнна хьона хете, из дӀакӀаьддергдолаш дола хӀама де хьажа веза саг. Цель бусалба сага, дийша сага цель хила йиш яц нах, дий хьона, вӀашагӀоттабаь наха юкъе фитнат чудожаде. Цун цель хила еза бакъдолаш дола хӀама айде, из дукха наха мерзалургдолаш дола хӀама ала, цун дикагӀа, дий хьона, цун хьужжат хьайоалае, цун духьал долаш дола хӀама, цар шубхӀаташ дикагӀа, хозагӀа, Ӏилманца, научно дӀадохаде. Хьайгара, дий хьона, хоза пример хургйолаш дола хӀама мара наха дӀа ца хьокхар. Иштта ва дийша саг, иштта хила веза. Нагахьа санна хьа 100% хала вӀаштӀехьа ца доале, хьайна могача беса хала хьажа веза. Иштта вале, вот из ихлас долаш, искренне волаш дийша саг ва, дам наьха хьаькъалаш бе-бе да. АллахӀа кхел ергья къематдийнахьа. Бакъдар, харцдар къоастадар Даьла ва. Ну, тахан, масала, хьайна Ӏайха леладер нийса хеташ, бакъ хеташ хьо вале, хьа Даьла духьа яле, хьа ихлас дале, хьа цунца хила езаш йола отношени, из цу хӀаман Ӏа гадаккхаре, иштта хила дезаш да-кх. ВаллахӀи, цул тӀех дала йиш ма яц. Цул тӀех даьннар дийша сага куц ма дац. Хьал ер хьадис да-кх, Элчано йоах, диъ хӀама да йоах, уж диъ хӀама шийх даьлла волаш вола саг цӀена мунафикъ ва из, цу диъ хӀамах цхьа хӀама шийх даьлла волаш вола саг, мунафикъ нахах, мунафикъ сагах доаллаш дола цхьа куц доал цох, из цо ший дегӀацара дӀахоаддаь дӀадаккхалца, йоах Элчано. МалагӀа диъ хӀама да? إذا اؤتمن خان, хье тешаме ваьчул тӀехьагӀа Ӏа тийша болх баре, وإذا حدث كذب, хьо Ӏа хӀама дийцачул тӀехьагӀа, Ӏа цхьа хабар дийцача, дий хьона, саг харц лере, وإذا عاهد غدر, саго цхьа чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа ший чӀоагӀо йохаяре, وإذا خاصم فجر, ший хӀаманца цхьа хӀама къийсача къа деш вола саг. Укхунна тӀакхача гӀертар вай. Ер куц да вай хӀанз вай доаладе гӀертар. قال النووي, имам Нававийс йоах: وإذا خاصمتم فجر, оаш хӀама къийсача, وإذا خاصم فجر, ший цхьа хӀаманца, сагаца хӀама къийсача къа деш вар ва из яхачун маӀан да, йоах: مال عن الحق وقال الباطل والكذب. Бакъча хӀаман тӀера дӀа а ваьнна, харц хӀама аьнна волаш вола саг ва из. Из йоах цо. Цудухьа ший хӀама сагаца къувса ха йий саго. Бакъча хӀаман тӀера дӀа а ваьнна, цхьа мугӀах ала гӀерташ, бӀехах ала гӀерташ, саг бӀехве гӀерташ, цо аьнна доацар цунна дӀатӀадилла гӀерташ. Цо, масала, цхьа гӀалат, цо, масала, во хӀама аьлча, цул дукхагӀа тӀехваьнна из юха дӀаала гӀертар, из бе дац. МоллагӀа оагӀорахьа из вале, из качество йолаш вола саг нифакъ да. Из нифакъ, мунафикъ сага белгалонех белгало я, искренне волаш вола сага белгало хила еза, бакъча хӀаман тӀехьа сацаре, бакъча хӀаман доазол тӀех ца валаре, нийса долаш дола хӀама, дий хьона, из соцаде хьажаре, харц долаш дола хӀама дохаде хьажаре. Ибн Ӏабдул-Барра йоах: من بركة العلم وآدابه الإنصاف فيه، ومن لم ينصف لم يفهم ولم يتفهم. ХӀана аьлча, йоах, Ӏилман беркатагӀа да, йоах цо, Ӏилман гӀулакхех да справедливый хилар. Саг справедливый хила веза. ومن لم ينصف لم يفهم ولم يتفهم. Справедливый воацаш волаш вола саг, цо хӀама кхетадергдац, е кӀезига кхетадаь тӀехьа кхетадергдац. ХӀана аьлча хьа справедливость еце заранее, всё, хьа кхетам хургбац хьа. Цу мо чу саго, дий хьона, жахӀал лелаергья, цу мо чу сагагара невежество гучаергья, харцо гучаергья, хӀана аьлча Ӏадал, инсаф яхаш да, справедливость яха хӀама дац. Юххера ер цхьа аят дешаргда вай. Дала йоах Къуръан чу: ولو شاء ربك, хьа Далла лайна даларе, لجعل الناس أمة واحدة, АллахӀа ер нах цхьа уммат дергдар акхарех, ولا يزالون مختلفين, бахаш болаш хиларах нах дӀабаба ма бац, إلا من رحم ربك, хьа Дала къахетам баь воацар. ولذلك خلقهم, АллахӀа цу хӀаман духьа кхеллаб уж. Бахаш болаш кхеллаб уж яхар фу яхар да аьлча, уж нах бахаш болаш, из дезар ловш, уж бахаш болар ловш, из дезаш кхеллаб уж АллахӀа яха маӀан дац цун. Но АллахӀа хайнад Дала ший нах ший-ший тайпара хьаькъалаш долаш, моллагӀа хӀама хьаэца йиш йолаш, Дала саг иштта хьакхеллача хана, из царех хургдолга ха а ховш кхеллаб уж, йоах. Цудухьа башхало хул, хилаф хул, шишта хӀара хӀаман тӀа уйлаш цхьатара яц, хьаькъалаш цхьатара дац, цхьаннена ер нийса хет, вокхун кхыдар хет, бакъда бусалба наха дахка дезаш дола гӀулакхаш цу хӀамангахь фуд, саг ихлас хиларе, искренне хиларе, саг справедливый хиларе, саг, дий хьона, ше леладеш дола хӀама Даьла духьа леладаре, ше леладеш дола хӀама, ше леладеш долаш дола хӀама из дӀачӀоагӀдаре, цунна га даккхаре, Даьла духьа из хӀама отстаивать даре, харцонца чу ца валаре, Даьла доазонал ара ца валаре. Из куц да Дала дезаш, къаьстта дийшача наха да, общий уммата тӀехьа да. Лакха волча АллахӀа бакъдар мерза долда вайна, харцдар, дий хьона, гоама долийталда вайна. Лакха волча АллахӀа ше раьза волаш дола наькъа тӀа совцадолда вай. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.